tong, bra mansa mo. Nagade. Ekdom mwkhang reaction atijak. Bwsai miya thaijak sima ang bono video chagwi tong twi-mani. Mane khub khel da tongno hwnna ang khub mobile ati khe siring khe ati khe. Ang kisa khel kom se. Mobile chagwi tongo ta. Bwsai bo mantiya. Abo master bo kolom bokhorok bo sari jago. Khaisa thani kok sai lam sogwi rwgani dati. Sabai de ako tini ba mwtaini din rok ba tam sana muchung. Aswk kosto rwliya rok koto tini sani. Welcome back to chini Dolly channel. Tini mwtaini jora ba kun jaga okhana kwrwi dugan bo boddo. Tang khainani tini sadi. Tini siro norok sari tam khaina. Kwkwi tam sana muchung sala. Nei. Sari dati. Sani tam khaina mwtaini jora tini. Beng thana, tini berai lai gana hari. Ma berai khe se. Gari bo kwrwi. Tamni sari ko choli bele gari. Sari ko choli. Duita tinta ni pore hinkhe ekdom gari awas khana jago na aphuru. Taka 11ta bwla ta. Salbo, salso bahai thanda hwno tini la aram na swkang. Rilam na thangwi se sal bahai nugwi he. Hinkhe tini to Biswakarmani din, norok bo joto sai mana. Hinkhe sal belai kheno tongthokjak sal thanda tini. Hinkhe obono uansugwi tonglaio, kisa beraina muchungma haibo wngo do, hinkhe haiphano gari rok choliya borok berainai ba. Hinkhe beraina beto beraijak glak, hinkhe jodi ang beraijak hinkhe to norok bo nugwi manai. Hinkhe mamwi rok songlaiya kwchwng, bacha dorop si, bachawi nai kisa misa nok rok poriskar khailaikha mwtaini din ba. Hinkhe nok rok poriskar khainai ani ri sui rwmani, hinkhe obo se rang ri-o pogwi se, tam hinai pocket o wngkha dajak, rang dajak rang. Obo se chomwi akoinai ri bai baksa chomjakha bobo. Er pore khe supuro hinkhe nugwi ri rwkha ta. Eko, oro 10 taka, 10 taka, 10 taka, 10 taka. Hinkhe eko khe kisik si kisa. Hinkhe pogwi tongo obo, siwi thangkha. Hinkhe obono o jaga o phwranwi rwmani ko kisa kisa ranwi le tongkha. Phili rwgrana twi rok kosor baikha. Ayang rogo se kwlai de thangna sido, hinkhe khosai manglak tai. Kwlai khe yangon kwlai thung bisingo. Hinkhe borokni bwskango video swnamkha hinkhe borok ang video camera chakha hinkhe mwnwilaio ano jater pot. Haini bagwi ang kaisa room o phainai video swnam tongphaio. Kwkhwi bazar ni se phaiya konwi mamwi rok songpai laikha, eko yango songkha dal mungsa, hinkhe pun bubung mungsa, yango mosdeng kelwa mungsa, hinkhe aswk ano chalai sinai chwng tak phungo ta. Hinkhe chwng chalainani hinwi se mai khurlainani achuk laikha tabuk khe. Mairok chai paikha tabuk hinkhe mai chawi nai, doga janala sojak haini bagwi ang janala bwskango phainai ko. Video swnam tongphaio, hinkhe andar wngwi tongo, haini bagwi eko eko mobile naio. Ei, ko mwkhang nukjakliya. Mai chai paikha hinkhe ba mwktwrwi phaikha ta tabuk hinkhe. Hinkhe thunani pala wng tonglaijak chwng tabuk khe mai chai paijokha. Hinkhe yango watwi de wano bo ma naio, tamni hinkhe phataro ri lamjak, aboni bagwi thwi tongsani ri rok si thangbainai, aboni bagwi se naima tongo. Hinkhe nokha kisa kosom no ri rwya kunui ne bisingo ri rwui nai tabuk thugana mai chakha nwngkha ba muktwi phaijaokha ta dehar hilikjaokha. Goro buphang. Diporni thumang thumang tabuk se bachaisio. O jagani bothrai kaisa tamjani aswk dunu khai kunu sai se maliya. Twi rok tukujak ya kho tabuk se twi tukunai thwi bachai akunui. Wngkha nok malikjwk obo rwphai prosad rwphaio hinkhe obo tabuk twi tukunai, twi tukuya kunui chanai. Mwtaini prosad twi haio borok mondiro thangwi mwtai rwmani Biswakarma mwtaini. Hinkhe mwtai rok riya phano prosad rok masa sinai tei ko. Tei ko yang khan je swkang twi tukuini ekdom mosta nwngjak. Pa tukui paijak twi bo khai. Hwnkhe ang khe tabuk se tukunai. Tei tukubai yakubai teisa haino hai horni mamui songlainani start ma khlailaijaonai, abo kwkwi tini bazarni obo tubujak. Tamo hinai, kosoi tai doniya obono gudok chanai phu. Hwnkhe berma to kwrwi bo kwkwi tini bazar le thangkha obo se berma pokjagwi phaikha bo berma muitu manliya. Hwnkhe tak sarigo haino hai berma pai nangjaokha. Kwkwi teisa chwng thwi tongsani nokhorwi thangjaokha, hwnkhe bo phaidi teisa berma paima tubjaonai. Kwkwi mang bazar khai ma tongo. Twi tukui phaikha ang bo tabuk hwnkhe thanda wngkha, tukui tak kisa aram nangkha. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng obo chalai sinai. Iko hai obo obo da same same. Same same no ble. Oh, fried rice bai matar paneer. Mai hai khe ri phaikha chwngno waisa bai no. Chai pailai na mwtai ni mungwi ri phaimani ba. Kwbangma chamaya. Niramis no. Kwkwi bai khe mana rwlaini kha. Chamaya kwbangma. Malik jwk rw phaimani. Baksa khe paneer rok thokjakya. Nwng tei thokjak paneer? O waisa phuru mwtai ni o wngkha sok paimani se chaya gajak borok. Chwng khe chalai sukha je chanai rok khai. Tak horo hinkhe iko bo chanai kosoi, gudok chanai gudok, taklai bosorni puila kosoi obo hinkhe yango doniya, doniya bo puila motom mani se mar ekdom. Gudok mungsa songwi paikha, hwnkhe tabuk tok bahan, tomato, alu rwinai tok bahan no songwi tongo. Yango hwnkhe mai songkha, eko mai unkha, mai kwrwi mankha, hwnkhe tini mamui songbaikha, yango baji paramsa phati rikha waisa baino. Hwnkhe tabuk bwtwi ri sinai.